Mag-sorry na sa pusa. Sorry. Oh, buksing, buksing. Toink, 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 toink. Sorry na ulit. Sorry. Oh, picture na kayo ng pusa. Picture kayo ng pusa. Oh, smile. 1, 2, 3. Okay, hug mo yung pusa. Hug yung pusa. Hug mo yung pusa. Wow, sweet naman ng baby. Hug niya yung pusa. Nang makilala mo ang una mong sinta. Best friend sila. Best friend. Hug na yung pusa. Hug na. Wow, bait-bait naman ni Dinggoy. Sorry na sa pusa. Sorry. Okay, boxing na yung pusa. Boxing. Toink, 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 toink. Okay, sorry na sa pusa. Hug na yung pusa. Hug na yung pusa. Boxing na daw, boxing. Okay, picture na yung pusa. Pose. 1, 2. Tingin dito, baby. 3. Ala! Tama na, ipasyal mo na yung pusa. Ipasyal mo na. Kunin na yung niya, tali niya. Bilis. Pasyal na daw kayo ng pusa. Tama na daw. Nasasaktan na yung pusa. Yun na. Bilis. Pasyal na daw kayo. Lagay mo siya kay nanay. Bilis. Nanay. Bilis. Magpapasyal na sila ng pusa. Mamamasyal na sila. Ayun. Pagod na yung pusa. Pagod na yung pusa. Ayoko na. Ayoko nang sumama. Pagod na ako. Pagod na. Bigay na kay tito. Tito. Yung pusa. Tama na. Tama na. Babay na. Sabay na. Bye-bye. Kamu, bye-bye. Bye-bye. Kiss mo. Mwah. Hindi mo kikiss. Ingat kamu. Shoo, shoo, shoo. Ingat ka mo. Ingat na ka. Wag na kaway yung pusa. Ingat ka mo. Sorry na sa pusa. Sorry. Boxing. Toink, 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 toink. Tama na. Bye-bye na. Bebe, tingin dito. Bye-bye. Bye-bye ka mo.